Badan Kependudukan Keluarga Berencana Nasional Kalimantan Selatan menggelar pemanfaatan parameter kependudukan wan integrasi materi kependudukan dalam pendidikan. Dalam kesempatan ini, bubuhan guru membahas bagaimana mengintegrasikan isu-isu kependudukan dalam kurikulum kependidikan. Kepala sekolah, dewan guru. Badan Kependudukan Keluarga Berencana Nasional Kalimantan Selatan menggelar pemanfaatan parameter kependudukan wan integrasi materi kependudukan dalam pendidikan di Aula Kantor BKKBN Jalan Gatot Subroto, Banjarmasin Timur, baisukan Jumat 25 Oktober 2019. Kegiatan nang digelar selawas 2 hari ini mengangkat tema pentingnya pendidikan kependudukan bagi bubuhan siswa dalam rangka menghadapi bonus demografi wan menyiapkan pemuda dalam pembangunan karakter bangsa. Sedangkan pesertanya melibatkan pendidik di Kalimantan Selatan dengan tujuan untuk menurunkan angka stunting wan pernikahan usia anak. Kegiatan yang dibuka PLT Kepala Perwakilan BKKBN Provinsi Kalimantan Selatan Insinyur Ramlan MA ini menghadirkan narasumber Deputi Pelatihan wan Pengembangan BKKBN Profesor Doktor Hewan Muhammad Rizal Martua Damanik. Provinsi Kalimantan Selatan sangat tepat sekali di era Pak Jokowi kemarin, dalam setelah dilantik kemarin, bahwasanya penguatan sumber daya manusia dalam rangka mewujudkan manusia yang unggul, berdaya saing, berkarakter. Nah, jadi momentum ini sangat bagus sekali untuk diikuti dan diperhatikan. Deputi Pelatihan wan Pengembangan BKKBN Profesor Doktor Hewan Muhammad Rizal Martua Damanik menyatakan, dalam kesempatan ini bubuhan guru membahas bagaimana mengintegrasikan isu-isu kependudukan dalam kurikulum pendidikan, karena guru miliki banyak siswa, sehingga angka stunting di Kalimantan Selatan nang masih terbilang tinggi bisa diturunkan. Muhammad Rizal Martua Damanik berharap pendekatan BKKBN dengan pihak guru ini akan memberikan pengaruh terhadap bubuhan siswa dalam meningkatkan kualitas sumber daya manusia di Indonesia. Menurut Muhammad Rizal Martua Damanik, pernikahan anak usia dini nang cukup tinggi di Kalimantan Selatan pun memiliki dampak nang kurang baik untuk kesehatan. Selain itu jua berdampak pada bayi nang dikandung, karena kawin di usia di bawah 20 tahun adalah masih usia tumbuh wan kembang, sehingga asupan gizi nang masuk kada hanya untuk calon bayi, tapi jua terbagi dengan si ibu. Kemudian angka pekerjanya itu sekitar 60%. Ya. Ini suatu peluang, bisa jadi peluang, bisa juga menjadi satu bencana ini. Jika, ya, jika yang 60% ini tidak kita kelola dengan baik. Ya. Ke 60% ini, angkatan produktif, angkatan usia pekerja ini banyak sekali ditentukan oleh berbagai faktor. Salah satunya adalah kualitas SDM tersebut. Ya. Nah, ini permasalahan kita sekarang ini. Tadi saya katakan isu yang hangat baik di level nasional maupun di level provinsi, khususnya Kalimantan Selatan. Saya ingin mengatakan, Bapak Ibu sekalian, bahwa Provinsi Kalimantan Selatan adalah provinsi, salah satu provinsi di mana angka kejadian stunting dan juga angka pernikahan anak masuk tertinggi dibandingkan provinsi-provinsi yang lainnya. Ketua Harian Ikatan Guru Indonesia Kalimantan Selatan, Gusti Suryan, menyambut baik kegiatan ini karena guru bisa menyampaikan kepada siswanya agar kada melakukan nikah dini terlebih dahulu, sehingga peringkat pernikahan dini di Kalimantan Selatan sedikit demi sedikit dapat tertanggulangi. Selain itu, menurut pengajar di Istiqomah Banjarmasin ini, peran kuitan dalam mendidik anak jua sangat penting agar setelah lulus pendidikan SMP maupun SMA kada buru-buru untuk dinikahkan. Isu-isu yang sangat urgent di tempat kita adalah stunting dan, ya, pernikahan dini. Pernikahan dini. Ya. Nah, ini kan 30% kelahiran kita di nasional itu, 30% itu stunting. Ya. Kemudian Kalsel juga meningkat peringkat yang tinggi juga untuk pernikahan dini. Pernikahan dini. Nah, ini peran guru-guru kita untuk menyampaikan bagaimana nanti ke depannya untuk mereka. Mereka jangan dulu kawin kalau belum siap. Iya. Nah, kemudian juga pesan juga kepada orang-orang tua mereka, karena melihara anak, kemudian juga menyiapkan generasi ke depan, itu harus memang mereka perlu dan paham betul persiapan itu. Contohnya, gizinya seperti apa, ya kan? Nah, ini ya kita mengantisipasi stunting tadi kan. Kemudian juga bagaimana mendidik anak itu ke depan seperti apa. Ini upayanya supaya anak-anak kita nanti ke depan tidak lagi setelah lulus SMP kali ya, kan, pernikahan dini itu kan. Nah, ini untuk menyiapkan mereka juga untuk generasi-generasi mereka juga.